Արուցի գայգեպտ թուղարամ խմեպս, մար ամ խմեպիտ կամ է խույծա, ինտորը մեզ օգրեպի շուրեպի են ռաղացաս։ Մեմ գոնի միկրոպոնի ունդա ավիղա։ Կարջոպը մեմ կույա Միլենը դա դղես մեմ իղեպ վիդեոս թմի սվարցխնի լոբ էպսեմ։ Հատքմա ունդա ուել էս թմի սվարցխնի լոբա նանախի գեքն է բատ իմիտ օմրոմ ուելող ուելապերս ինտերնետ իդամ իղեպտ։ Իսը էրո գործմե, գես մե գաչվենեմտ չեմ ուելոս է սակորել թմի սվարցխնի լոբ էպս հասաց մե վատարեպ խոլմ եմ։ Իր ուելի թմի սվարցխնի լոբա ռումելիս մինդը դղես գաչվենոտ արիս չոլ է բրիվի կուդի։ Չեր ասկմունդը վիվարցնի թմաս, ռոմ ադվիլի իղոս մերը շեք ուրա, վիղե բրեզինաս, կվեմո դեսը կադամակուս թմայի միտ որը շեք ուրա ուպրու ադվիլիա, վիկրավ չոուլ է բրիվ գուտս, ասկմունդը եսը շեք ուծլիա դավտովոտ, մագրամ մե չոուլ է բրիվ միղարս պատարատ միս նածիլիս աղեբա, դա ռեզինիս իրգլի ու մոխվարոմ ռեզինը աղարճանդես։ Ամ ոլապերս մեր է վամագրապ նիմի ձիմք էվիտ արությիրակույ է կարծխոլ դամիտոմ թելի վիդեո դավուծախեպ նիմի ձիմք էպս։ Դա չվենիպ իրվելի թմիս վարցխնի լոբամ զադարիս։ Մե օրը թմիս վարցխնի լոբիստվիս իսեղ ճիրդեպա շեվի կրատ կուդի, վիկ էթեպ կոսա սամիտո դամ ճիրդեպա էսետի գուպկիս մագվարի, ճոբի արջիոտ կվենի պերիս, թմիստվիս, հատքմա ունդամարը շավիս դաղ ավիսպերիս գարդա արիկո, սխանայերի ամիտ ու ավիղեղ ավիսպերի ու պրողիը, էսև գոպտ դամզատ արիս առավ խումրով, հատքմա ունդա առարիս մզատ, էս գուդի ունդա գավ կոտ կվեմ ուդան իսև ամ գուպ Հոտեսած դավամ թավրը թանաբրատ վանած իլեպ թմաս ամ գուկ կազերում թլիանը դավարոս։ Դա դասա բոլով էպլատ դա դասամագրեպլատ իսև դա իսև վիղ ենեպ նիմի զինգեպս։ Դամզադ արիս։ Ասև է շեգուզլի է չամովիտ անոտ ես բեյբի հեր, ռոմ մելսած ու մետ ես ու բաղակ ես էպս մարը մետ իդադար մի գորս։ Մես ամե, դա սանով գադա վիդոդիտ դավլև ավաս։ Մես ամե թմի սվարց հողոբա արիս մե որը նայերի կոսա թուարգակ Վեղ մարաբիտ դա մեր է ամբ ոլապերս վամագրեպտ իսև դա իսև նիմի դիմ գեպիտ։ Սոտ ավշլի թրոն վիզուալ ուրատ ու պրո դիդի չանդես, դա մզադ արիս։ Մեոտխ է։ Մեոտ խեստույս իսև դա իսև վիվարսնի թմաս դավ գոպտ որ տոլ նածիլատ։ Ես թմի սվարցխնի լոբա իկնեբա շետ արևիտ ու պրոր թուլի ծինեպթան, մագրամ ռամոտենի մեջեր թու էցադետ, գոլապերի գամոգիվատ մխոլծ գջիրդեպած դած նարոմոսասքվի է Dutch Braids and French Braids, ծալի եմ բևրի տուտորիել արիս յութուբս է, ամիտոս ու դագա ինտերսը չեգիցլի է խովլտվիս նախոտ դա իստավոտ ամիս կակետեպամը։
ნასტამებს ვამაგრებ ესეთი გამჭვირვალე რეზინებით, იმიტომ რომ არ მიყვარს როდესაც ძალიან გამოიყოფა რეზინები და მით უმეტეს თუ არის სხვადასხვა ფერის. მერე ვიწყებ მეორე ხრის დაწნას. Და მზად არის, აი ესეთი ორი ნაწნავი გამომივიდა. მეხუთე თმის ვარცხნილობა არც ისე ძნელია, უბრალოდ ვივარცხნით თმას, ვიღებთ თმის რაღაც ნაწილს წინ და ვიკრავთ ნახევარ კუთს. ისევ და ისევ რა თქმა უნდა შეგვიძლია ესე დავტოვოთ, მაგრამ მე როგორც ყოველთვის ვიღებთ მის პატარა ნაწილს და ვიხვევ რეზინის ირგვლივ. და მეხუთე ვარცხნილობაც ესე ადვილად უკვე მზადარ. მეექვსე. ეს თმის ვარცხნილობაც შეხება ნაწნავს, მაგრამ უკვე ორი არა, გავიკეთებ ერთ ნაწნავს, რატომღაც ყველა თავის ვიდეოში თმის ვარცხნილობებზე ყოველთვის იკეთებს ორ ნაწნავს, მაგრამ ერთი ნაწნავი არავის არ უხსენებია, არა და ეგეც ძალიან ლამაზია. და ეს არის მეექვსე ვარცხნილობის საბოლოო შედეგი. მეშვიდეც გავს ერთ-ერთ მის ვარცხნილობას, რომელიც უკვე გავიკეთეთ. ნახევარი კუდი, ეგრევე ძახი, მაგრამ ამჯერად კუდის შეკვრის დროს ბოლომდე არ ვიკრავ და რაღაც ნაწილს უბრალოდ ვტოვებთ. რაღაცით იაპონელი სამურაის თმის ვარცხნილობას მახსენებს, მაგრამ მაინც მომწონს. მერვე. ეს თმის ვარცხნილობა რო გაიკეთოთ, ისევ და ისევ უნდა იცოდეთ ნაწნავების დაწნა. ერთ მხარეს ვიმაგრებ რეზინით, რომ არ შემიშალოს. მეორის დაწნას კი ვიწყებ, მაგრამ ბოლომდე არა, ჩერდები შუაში და მერე ამას ვიმაგრებ გამჭვირვალე რეზინით. დარჩენილ თმას, რაც კუდით დამრჩა, კი ვიწნი, არ არის აუცილებელი ეს ნაწნავი იყოს მოწესრიგებული და ლამაზი, იმიტომ რომ მაინც კოსაში უნდა შევახვიოთ. და იგივეს ვაკეთებ მეორე მხარეს. კარგად ჩვენება დამავიწყდა, ამიტომ ჩემი ინსტაგრამიდან ჩავსვი რაღაც ნაწილი და ეს არის შედეგი. და დღეისთვის ეს იყო ჩემი ბოლო თმის ვარცხნილობა. თუ მოგეწონათ ეს ვიდეო, არ დაგავიწყდეთ და ლაიქოთ, გამოიწეროთ ჩემი არხი, რომ არ გამოტოვოთ შემდეგი ვიდეოები. დაწერეთ კომენტარებში, რომელი თმის ვარცხნილობა მოგეწონათ ყველაზე მეტად და რომელს გაიკეთებთ თქვენ. მადლობა ყურებისთვის, ძალიან მიყვარხართ, კარგად. I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals.